Hola mis amigos de Facebook, entonces les vengo a mostrar la fogata de DecoBlox. Esta la acabamos de armar acá temporalmente para un cliente, entonces aprovecho a mostrarles las características. Entonces, ella tiene 1 metro de exterior, 60 centímetros de interior y tiene 40 centímetros de alto. La conforman 36 bloques en total que tienen un peso de 13 kilos cada bloque, para un peso total de 468 kilos. Tenemos envíos a todo el país. Nada más nos indica la zona y nosotros le cotizamos el transporte. Ella tiene, si podemos verlo por acá, tiene 4 filas de 9 bloques. Entonces les invito a consultar por su fogata de DecoBlox para este diciembre y tener un diciembre distinto. Y también tenemos otros materiales que en este momento les voy a adjuntar. Tenemos piedras decorativas también que le podemos poner alrededor de la fogata. Esta la tenemos acá de muestra. Y bueno, les voy a pasar más información sobre los materiales y sobre los otros productos que tenemos. Muchas gracias.